Já, það til fólk sem að segir það að þeir tímar sem við lifum núna, sem eru sérstakir, einkenna svolítið af flokkadráttum og andstæðum bólum breytingum í heimsmálunum, átökum stríði, minni margt á kaldastríðið. Ég veit ekki hvort að svo sé, en ég ætla svona næstunni að fjalla svolítið kaldastríðið og í kvöld þátt þess sem svona kaldstríði í menningunni sem var háð hér upp úr miðri síðustu öld og hingar komin Rósa Magnúsdóttir sagnfræðingur og Haukur Ingvarsson bókmenntafræðingur. Þið hafi svona, þetta komið við sögu í ykkar verkum á svona, eiginlega má segja frá sikkurum endanum, Rósa þú hefur verið að skoða til dæmis Kristín E. Og sem hefur verið sterk tengsl ennendis. Og svo hefur þú skrifað Haukur það sem er eiginlega hin hliðin, það sem eru áhrif Ég bæði sko leynið þjónustuna til hennar til þess að áhrif á menninguna á Vesturlöndum og meðan hann sér. Hérna, gaman að fá okkur hérna og þetta svona tilrinn á því hvort að við fáum ykkur svona heldar mynd útrússu. Ef maður byrja á þér, Rósa, hvað voru fyrirætlanir Sovjetríkjanna og þeirra afla að hafa mótandi áhrif á menningu á Vesturlöndum? Já, það er alveg hægt að svara því bara mjög örugglega að það var einna sovjetmenn höfðu mjög ákveðnar fyrirætlanir að hafa áhrif á viðhorf og einmitt mótandi áhrif á menningu. Það tengist bara þessu sovjeska verkefni sem að við kannski höfum meiri þekkingu á iðnvæðingunni og hvernig hérna, landbúnaðnum var byllt í Sovjetríkjunum. En hluti af þessu sovjeska verkefni, þessu sósíaliska verkefni var líka að breyta menningunni, að búa til það sem var kallað hinn nýja sovjeska mann og þar voru rithöfundar kallaðir verkfræðingar sálarinnar. Það var Stalín sem að, hérna, kom þessu ástrax á fjórða áratugnum. Þannig að það var alltaf hluti af þessu sovjeska verkefni að hafa áhrif á það hvernig einstaklingar væru austan tjalds þegar maður kannski ekki komin eitt tjald þarna þegar að Stalin er að tala á fjórðartögnum en samt, þeir eru til sem haldaði fram að kaldastriði hafi byrjað strax þegar rússneska byltingin á sér stað og borgarastyrjöldin í Rússlandi. Þannig að þetta var stór hluti af þessu alþjóðlega verkefni Sovjetríkjana að breyða út boðskap kommunismans og sósialismans að menningin lék þar mjög stór hlutverk. Já, að breyta þá sjálfsmynd fólks hugmyndum hlutverkum mitt í samfélaginu. Já, og gaman að þú nefnir sjálfsmynd strax, af því að ég var hérna á ráðstefnu í Þýskalandi síðustöku sem fjallaði um svona sjálfsmyndir einstaklinga í kaldastriðinu og mér hefur fundist það vera mjög skemmtilegt rannsóknarefni, það er sérstaklega í alræðisríkjum er oft erfitt að skoða sjálfsmynd fólks, hvernig mótast sjálfsmynd í alræðisríkja sem ekki er hægt að tjá skoðanir á frjálsanhátt og eins og á að vera hægt í lýðræðissamfélagi. Þannig að já, sjálfsmyndin skipt miklu máli og stjórnvöld gerðu mikið til þess að hafa áhrif á það hvernig sjálfsmynd einstaklinga þróaðist. En í þessu er eitthvað svona markmið kannski Sovjetríkjana og Komintern, en svo er það náttúrulega líka, er þetta hreyfing í pólitík og í listum á Vesturlöndu, þannig kannski erfitt að sjá það hvort að ykkur hafi verið veittur í netið eða hvort það var bara einfalt á sömu leið. Það voru náttúrulega ótrúlu fjöldi listamanna sem að voru bara þarna megin í lífinu. Já, þannig líka svolítið að hugsa sovjetímann í heildsinni á þess að þriðja og fjórða áratögnum að þá er alveg ótrúlega fjöldi menntamanna sem aðhyllist kommunisma og sósialisma og það er að vissuleiti auðveldar að skilja þess að fólk hafi séð einhverja framtíð í þessari útgáfu, þú talaður upp hafi líka um ólík kerfi kaldastriði er miklu leiti þetta tvípóla kerfi. Og sovjesku sósialismi er að boða ákveðna tegund af nútímavæðingu og á meðan þarna á þriðja og fjórða áratögnum er mikil efnahagskrísa í vestrinu. Þúsundir bandaríkjamanna til dæmis taka þátt í uppbyggingu stalinismans
á þriðja og fjórða áratugnum. Skiljulega fólk hafi fallið fyrir sovjesku byltingunni þar sem alþýðan tekur völdin. Já. Fyrir alltaf alþýðu sinna og verkalið sinna þá hefur það náttúrulega verið bara eins og Já. Bara svipað og siðaskiptin að Guð sé jafn okkur en ekki, þýlir ekki bara yfirstéttinni. Já, einmitt. Og svo það sem kannski gerist er að þetta sovjeska nútíma þessi nútímavæðing heldur áfram eftir síðari heimstyrjöld, að þá eins og þú segir, þá fer þetta menningarverkefni, þetta risastóra prósjekt, það fer inn í alla pólitík en ef við horfum bara burt frá henni þá er þetta líka inn í sko, friðarhreyfingunni, þetta fer inn í námsmannarhreyfingar, þetta íþróttarhreyfingin, að það verður bara þess að Sovjetmenn nota sér sínsambönd og sínar leiðir í alþjóðastofnunum stopna sínar eigin alþjóðastofnanir sem eru undir því yfirskinni að þær séu alþjóðlegar en eru alveg augljóslega, sem sagt, er stjórnað af sovjetmönnum eins og kommentarinn var á millistríðsárunum. Þannig að þetta helst allt saman í hendur og þarna verður til, sem sagt, í kaldastríðinu að þá er þetta komið inn í það sem er kallað þessi baráttu um hjörtur og sálir mannanna, það sem er fara að keppa við Bandaríkin. Haukur, þetta kemur við sögu í þínu verkum, kannski svona í bakgrunni að einhver leiti, en hérna Bandaríkjamenn eru eiginlega með viðbrögð við þetta sem að, við þessu sem að Rósa er að lýsa. Já, það er eins og Rósa kom inn á, þá er mikið af þessum svona menntamennum í Bandaríkjunum, þeir eru vinstrumenn og eru marxistar og eru eins og á Roosevelt tímanum á fjórðaratugnum, þá er mjög mikið af líka þessum svona róttæku listamennum sem við þekkjum úr myndlistinni, þeir eru rauninni að mála sko raunsæðisverk meðan að hérna framhástefnan er við líði í hérna Sovjetríkjunum. Þetta snýst svo við, hérna menn svo Jackson Pollock var að mála óhlutbundin verk og hérna framhástefnan mennirnir í Sovjetríkjunum fara að mála raunsæðisverk. Þannig að það er alls konar vendingar í þessu sem að kannski sér ekki alveg fyrir og þróunin oft svolítið sérstök. En ég var að lesa grein bara um daginn þar sem var svona fullering sem að mjög áttið daldið áhugaverð að það er talað um að það verið mjög mikil trú á Bandaríkin sem svona reyfjöfli í stjórnmálum á tímum hérna setna heimstyrjaldarinnar og það er kannski verið í upphafu kaldastriðsins mjög svona jákvætt viðhorf víða til Bandaríkjamanna sem svona reyfjöfli svo alþjóðasviðinu sem að kom þá með eitthvað svona jákvætt að leggja til. Líka menningarsviðinu að já, en þá okkar kanns menning hafi strandað en þeirra menning siglir, einhvern veginn svoleiðis hugmynd sem að Evrópumenn horfa til Bandaríkjanna. Jú, en þá mitt var sko kannski ennþá einmitt alltaf eftir að þessum svona andamerikanisma sem að var mjög svona við líði í kringum upphafaldarinnar. En eftir því sem að liðið og kaldastriðið þá þetta er að vera snúist við að hérna, það hefur orðið svona vaksandi trú á bandaríska menningu en menn hafi orðið svona tortirknar í garð stjórnmála Bandaríkjanna og hérna mér varst þetta svolítið áhugavert og ég hef svona í mínum rannsóknum þá hef ég svona daldið allavega svona þegar tengist samskiptum Íslands og Bandaríkjanna þá hef ég daldið staldra við seinni heimstyrjöldina af því að þá eru Bandaríkjamenn að vinna mjög merkilegt starf hér, það er bandarísku listfræðingur sem heitir Hjörvar Árnason sem kemur hingað og í rauninni vinnur bara með Íslandi eins og einhverslega tilraunastofu, þá eru Bandaríkjamenn mjög lítið farnir að beita sér eða beita menningu í svona hérna sína áróðustarfi en hann heldur hérna myndlistarsýningu þeir eru að spila Sjóstokkvits í Ríkisútvarpinu þannig með viðtalstætti þeir eru að gefa bækur og plötur og þar fram eftir götunum og síðan fara til dæmis sko 100 íslenski námsmenn að mistakosti til Bandaríkjanna í nám. Og það er þessi kannski uppstokkun á svona hérna menningalegu uppeldi yfirstéttarinnar hérna eða þeirra sem að fá hérna völdin á Íslandi sem ég held kannski að við höfum aldrei fyllilega náð utanum. Við höfum mjög mikið verið að horfa á einhverja heildsala sem fengi einhverja ákveðna samninga en við höfum kannski minna verið að hugsa bara skurleiknana sem fari bandaríska háskóla, stjórnmálamennina sem fari bandaríska háskóla og eignans bara algjörlega nýtt tengslanett og hérna þannig að þar er líka eins og Rósa kom inn á námsmannaskipti og svona hlutir skipta mjög miklu máli í svona þessu stóru menningaverkefnum og þessu svona því hvernig þú getur svona í rauninu móta uppeldi fólks og menntun. Og ítt undir svona ameríkanseringu íslenska menningar kannski eða er það fámennið að við höfum ekki nógu sterkt eitthvað annað til þess að standast
það nú í tilfinning heldur flest íslendinga við sjöum svona amerikanseraðri heldur en flest Evrópulönd. Já, ég get alltaf nú svona sagt það að hérna svona skandinávar sem voru að heimsækja fóreldra mína sem lærði í Danmörku á 9. og 10. áratugnum, þeir tölum það hvað veri mikil amerikanisering hér en svo finnst mér reyndar eins og þessi samfélag horfði einhvern veginn svona líkari á 21. öldinni en maður sá það allavega svona á, fannst mér á 9. og 10. áratugnum, það fannst mér svona eins og væri svona augljósari með amerísk menningar áhrif hér heldur en á hinnum Norrlöndunum. En ég kann svo sem ekki, já, jú, það er svona á sér náttúrulega sína skýringar en bandaríkjamenn alltaf voru að beita sér víðast hvar í Vestur-Evrópu, þannig ég held að Ísland sé ekkit svona, eitthvað svona algjörlega einstakt dæmi. Nei. En þetta er, hérna, eins og haukubendi á, þá er þetta náttúrulega einhverju því skondið að, hérna, við rústinsku byltinguna, þá er svona móturismi þar, fúturismi og fleira, sem að sovjetmenn leggja bara niður og taka upp social realisma. Sem er náttúrulega getur verið svo vön að hlæja honum en hann er bara að setja alþýðuna í forgrunn, að gera alþýðu fólk af aðal söguhetjum hann er líka það, hann er ekki bara sigur flokksins eða eitthvað slíkt og svar bandaríkjamenn er þá að taka upp mótunismu sem byltingarbyrnið lögðu frá sér og þetta er svolítið svona þannig að ég held að þegar ég var að lesa þetta þá var ég, maður var ekki vanur að sjá sko móturisman sem raunverulega ansvar við með svona pólitískt ansvar við við hérna social realisman Þetta er alveg áhugavert einmitt hvernig einhvern veginn í öllu þessu kalda menningastríði að það er svo mikið samtal alltaf á milli án þess að einmitt mikil ótti, mikil heift, tortryggni en þeir eru alltaf að bregðast við hinum aðilanum. Það er það sem ég meina þegar ég segi samtal, auðvitað er ekki samtal á eitthvað vinsamlegan máta og það sést einmitt í myndlistinni og það sést í tónlistinni, oft talað eins og hérna klassiska tónlist og hvað hún hefur skipt miklu máli fyrir kalda menningastríðið og hún gerði það svona framan af, ég sé dæmum það frá öðrum löndum að hérna sérstaklega manni eftir því frá Noregi að þar hafi bandaríkjamenn tekið svona við sér og hugsa að sovjetmenn er alltaf með klassiska tónlist og það er svo vel sótt þannig að nú ætlum við að gera það líka. Og svo snýst þetta við þegar að bara fljótlega upp úr miðjum sjötta áratugnum bandaríkjamenn fara að veðja á neyslumenninguna og hérna nútímavæðingu heimilistarfa, tækjaþróun og svo framvegis að þá fellur það allt saman í skuggan, þá fyrir Krúsjóf líka að byggja upp hérna nútíma eldhús fyrir sovjeskar húsmaður og svo framvegis, þannig að það er alltaf einhvern veginn svona þess að pendullin sveiflast svona á milli þessara svæða. Og þið bregðast við eins og Haukur er að segja að þá var hérna voru bandaríkjamenn með öflugt menningastarf hér á Íslandi strax í síðari heimsstyrjöld og sovjetmenn opna sendir á hér 43 og byrja líka leið að huga að þessum þætti að þeir vilja ná betri tengslum inn í menntamannasamfélagið á Íslandi og reyna lengi að fá sagt, þetta menningastarf í eitthvað svona skipulegan farveg og það tekst fyrst ára 1950 En er uppgangur mótunismans, er hann drifin áfram af svona að ofan að einhver leiti? Að hún er sér stilt upp gagnvart sósirrealismanum og svona alþýðu list sem til þess að stilla henni upp sem svona vanþroskuðu og meðan að hér erum við með mótunismans sem er einstaklingshyggja, meiri sín listamannsins og svona eiginlega svona maður sem er komið lengra því voru svona sjálfsmyndir að þá er svona sjálfsmynd móturism að segja svona einn ultra sjálfstæði maður. Það er náttúrulega svona það er náttúrulega bara alltaf erfitt ef þú ætlar að þér að vera með mjög einstrengningslegan málflutning þá er mjög auðvelt að finna þér högstað og hérna social realismin að minnstu kosti eins og þú veist, það er líka svona eitt af því sem er erfitt að hérna maður getur fundið einhverjar reglubækur frá kommentarnum það hvernig social realism átt að vera, en síðan það kemur að því að finna eitthvað tiltekið verk sem passar inn í þess niðmót, þá er það mjög fá verk sem að uppfylla kröfunar.
En svo er hreyfing eins og við getum bara að tala Nexu eða eitthvað svona þessa stóru hérna episku skáldsöfna höfunda sem að flytja hana yfir og láta sko alltíðu fólk vera í aðalhlutverkinu. Mm-hmm. En þetta er líka slík bylgja, þetta er ekki bara ordrunar frá komitern. Nei, en síðan en þetta snýst líka lestur og túlkun og það það sem kannski gerist í Bandaríkjunum og það er eins og nýrinninn að koma fram eftir setna stríðið sem þá bókmenntagreining sem ekki þá byggir ekki að þjóðfélagslegum grunni, byggir ekki að sögulegum grunni, heldur ertu það fyrst og fyrst að horfa á textan, ertu að horfa hann úr tengslum og hann svona beinist mjög mikið inn á við og þá ertu ekki kannski að lesa ykkur stórar kenningar út úr textanum sem slíkum. Þannig að þar ertu strax komin með einhverslega svona mótsvar við þá svona frekar félagslegum og hérna marxískum lestri á bókmyndum. Þannig að þar kannski ertu líka farin að hérna aftengja menntamenn og daldið svona einhverslega breiðara samtali samfélagsmál og verkin verða þá útaf fyrir sig yfirlýsingar eitthvað svona það er erfitt að ráða í þau þau eru myndi kannski frekar svona óræði skilaboð og þá kannski auðvelt að fara að setja þau eitthvað svona mjög einfalda merki með það eins og þú segir bara Þetta verk bara yflýsing tjáningafrelsi og við virðum frelsi listamannsins til að tjá sig. Mm. Og það til dæmis það sem að þessi menningasamtök sem ég verið að skoða á Congress for Cultural Freedom sem eru þessi samtök sem eru starrætt í minnstakosti 30 löndum í Evrópu og eru með höfustöðar í París og eru fjármögnuð einhver leiti af CIA, að stóru leiti, að þau fara að halda listasýningar þar sem þau eru að hampa þessum verkum einmitt þá kannski fyrst og fremst sem einhverslega spóðbara líðræðis og frjálsa tjáskipta en síðan fyrir það raða þar við hliðin á verkum eins og tónverkum eftir Sjóstokvits sem hafa þá fengið hérna, sem hafa ekki fengið hljómgrunu í Sovjetríkjunum þannig að þau eru meira að segja hér er allt frjálst, hér er allt leifilegt þetta verður nú ekki leift í Sovjetríkjunum þannig að það er lesturinn og greiningin á verkunum kannski ekkert endilega rússlega djúpur og þess vegna hefur kannski verið talað með þetta sem svona kalda stríðsmódernisma af því að það ekki hann svona kannski yfirlýsingin dálítið í því að stilla verkunum fram það er kannski stóra yfirlýsingin en ekki lesturinn eða umræðan verkið sem slík ekki verkið sjálft, það bara það samíki sem er stillt fram í Já, kannski. Já, eins og... stórveldin lítið á þetta sem mikilvægt mál og þau stuðluðu að uppbyggingu, bókútgáfu og alls konar menninga þessa mér. Mm-hmm. Það var hérna... Rúblan heitir húsið þar sem að mála menning var. Einmitt. Og einhvern veginn hafa... Sósialistar verið að verja það áratugum saman hvort þeir hafa verið reknir á fyrir erlend fé? Já, það fer ekkert á milli mála í því sem að ég hef séð að hérna, stór hluti þeirra peninga sem að búið að finna slóðina að fór í byggingu þessa hús á Laugavegi og svo veit menn voru nú kannski ekkert hérna með hérna gjaldeyrissjóðin opinn fyrir Íslendinga þeim fannst þetta frekar metnaðarfullt verkefni og frekar mikill óþarfi að vera eyða peningum í þetta. Vildu örugglega sjá íslenska sósíalista beita sér hérna á örum vettvangi að kannski minna metnaðarfullan hátt því að þetta var ekki kannski burðugt samfélag. Mér var samt alveg áhört að sjá að því að verum að hugsa með þessi svona stórveldis verkefni að Kristínía Andrésson sem þarna í forsvari fyrir þetta menningaverkefni sósialista á Íslandi að hún með svo mikið í hérna nöp við bandaríkjamenn mjög andamerískur að hann teflir þessu öllu fram sem einmitt svona andamerísku vopni í þessari baráttu upplýsingar þjónusta bandaríkjanna með skrifstofu á Laugavegi Mýr var á þessum tíma með hérna skrifstofu í Þingholtsstræti og á myndum ekki annað að sjá en að þar hafi verið ágætar glugga útstillingar og fólk á göngu og þeir áttu að hafa náð athygli en Kristni fannst þetta bara mjög hérna úr alfara leið að bandaríkjamenn næði að veiða miklu fleiri af götunni inn á Laugavegi og verið með flottari gluggaútstillingar og setur þarna rúbluna, þetta hús og þetta verkefni upp sem bara svona félagsheimili sósialismans á Íslandi.
sem það svo aldrei varð. Þegar það loksins var rist, þá var ekki hægt. Fólk getur hugsað þetta þegar rafbarna framjá að gluggadir, þetta var hugsað sem gluggi inn í Sovítið. Já, og gluggasýningar voru mjög mikilvægar, þannig að hérna, það einmitt, stórir gluggar og það voru þarna einhverja sýningar, svona kvikmynda, hérna, vegspjöld og fleira, það var verið að stilla öllu til. Mm. Til þess að sýna með þennan nútíma, það er eiginlega stór hluti af þessu kalda menningastríði að það eru þarna, það, hérna, bandaríski nútíminn er að keppa við þennan sovjíska nútíma og bandaríski nútíminn fær mjög fljótlega vinningin. Þeir eru bara með betra kynningar efni ef það er horta á þetta út frá þeim sjónarhóli og hérna, sovjetmenn eru lengi vel einmitt að setja traktorinn á allar forsíður og mér fannst það áhugavert þá nú í bara í öðrum rannsóknum mínum á kalda menningastríðinu almennt að þeir vissu alveg að fólki fannst þetta leiðilegt. Mm. Þeir voru meir sem er rýnihópa á sjötta áratugnum í Bandaríkjunum, það sem þeim var bent á að þeir verða að hætta vera alltaf að sína einhverja traktora, þetta er hundleiðilegt, við viljum sjá eitthvað meira, eitthvað litskrúðugt og lífið í Sovjetríkjunum og eins og Bandaríkjunum voru svo góðir í að gera. Þannig að það fannst mér eiginlega áhugaverðast oft í þessu kalda menningastríði milli Sovjetríkjunum og Bandaríkjunum að Sovjetmenn vissu eiginlega alltaf hvað væri best að gera en gerði það ekki. Að því að traktor var bara samt réttur einhvern veginn. Já, það var alltaf örugglega ykkur sem var hrættur að taka þá ákvörðun að þetta færi of langt í að vera einhvers konar hérna, bandarísk landsmynd eða of vestrænt eða eitthvað svo leiðis. En við veitum að minna svona fjárhagsstuðning frá bandaríkjónum inn í íslenska menningu. Það verður minna að vera rannsakað, ekki óta að segja það? Jú. Það er náttúrulega svona opinber styrkjakerfi eins og Fulbright og annars líkt sem að hérna, öllum ætti að vera ljóst að voru bara styrki sem voru auglýstur opinberlega og fleiri slíkir en það voru líka veittir þess að upplýsinga þjónustan veittir líka styrki til bóka. Mér erum ekki alveg svona tekist að svona kortleika það nákvæmlega hvernig því hefur veitt en ég er með talsvöld af gögnum sem að sýna bara umsóknir en ég er kannski ekki alveg með þá reynum hverja tölunar voru þar. En ég ekki átt að segja að almenna bókafélagi hefði ekki náð þessu flugi sem að náði þó nema með einhverjum fjárhagslegum stuðningi. Sko, almenna bókafélagi er náttúrulega bara svo merkilegt að því leiti líka að það er sett í gang það prófjekt að búa til breiðfylkingu hægri manna sem eiga að hérna, gegn mál og menningu. Og það er bara stofnað hlutafélag og þar eru bara allir sem að voru eitthvað, hver einasti heildsal á landinu átti hlut í almennu bókafélaginu og þegar að maður kíkir á þennan hérna, stofnendalista, ég mun að Bjarni Benediktsson er þá, hann er stjórnarformaður almennu bókafélagsins. Mm. Þannig að þeir kannski þurft ekki, sko, þeir menn að vinstrimenn stóðu lengi vel svona hérna í menningalífinu og hérna höfðu menntamenn og sínu bandið, það var alveg ljóst hverjir höfðu fjármannaöflin sér við hlið. En almenna bókafélagið það sko stopnaði síðan svona undirdeild í þessum hérna þessu alþjóðlega fyrirbæri sem heitir CCF eða Congress for Cultural Freedom sem heitir frjálsmenning og ég nú séð í einhverjum reikningum þar að það virðist nú vera kannski einhverju peningar að við frekar runni frá almenna bókafélaginu í frjálsa menningu. Þú veist þannig að þeir eru kannski að fjármagna tannfélagskap en ég held sko að hérna allan of sko til að byrja með þá stóð almenna bókafélagið mjög vel fjárhagslega. Mm. En hins vegar er sko er ákveðið svona upplegg það er svona þeir fá fyrirmynd að utan, þeir fá erlend tímarit, þeir sjá hvernig verið að gera þetta, það er ákveðin tegund á svona and-sovjeskri orðræðu, svona eins og hálfgerðu játningakultúr sem kemur líka í gegnum þessi samtök, það sem eru svona áhrifamiklu menntamenn sem er að stíga fram og er að þá að gera upp í fortíð sína og ég er mitt er í sögu sem er að koma út núna síðar í þessum mánuði, þá er ég með grein það sem er að skoða þrjá íslenska vinstrumenn sem voru allir mikilvægir fyrir íslensku vinstrihefinguna, Sigurbjörn Einarsson, skaldi Jón Óskar og síðan hérna Arnór Hannibalsson sem var stúdent í hérna Sovjetríkjánum. Þetta voru allt saman menn sem að höfðu svona, voru menntamenn sem höfðu ákveðna stöðu innan vinstrihreifingarinnar en hérna gera síðan upp við hana
og Sigurbjörn Einarsson tæmis hérna sem var þá prófessor við háskólan í guðfræði, hann birtir eina af svona fyrstu játningagreinunum í almenna bókafélaginu og því alltaf haldið á lofti tæmis að hann sé þessi velsmurður í Moskva agent og hann hafi verið svo hérna, verið svo mikill mótstöðum að við bandaríska herinn en tæmis í æfisugans þá er talað það að eftir 1955 hafi hann látið af afskiptum af þjóðmálum en síðan kemur þessi grein sem byrtist í hérna félagsbrefi almenna bókafélagsins og þar bara tekur hann marxismann og vinstri hérna alþjóð vinstrihreyfingun og sker hann niður trog og það er nú löngum þótt verið þannig hægrin og sjálfstæðismönnum að það sé ekki pólitík. Nei, en það er einmitt hluti af þessum, það er almenn skynsemi. Það er hluti af einmitt þessu málflutningi sem kemur með að utan. Já. Það er svona the politics of apolitical culture. Það er að gera hérna einmitt hugmyndir hægrisins að viðteknum hugmyndum og hérna og þetta er ekki pólitík sem þeir eru að stunda. Það er sama með Stein Steinar. Hann fer til Sovjetríkjana og kemur tilbaka, er mjög gagnrinninn, fer að byrta ljóð í stefni og hérna, hann er einn af stoppfélögum frjálsra menningar og er þar greinlega bara, hann segir svo rýmsum félögum en hann heldur áfram að vera þar hérna, einn af stoppmeðlumunum. En Matthías Jóhannesson er alltaf að tala það að Steinn hafi verið þreyttur á þáttöku í pólitík og þessin að hann bara fer að byrta hérna, ljóð hjá þeim í stefni. Og hann er, finnst mér... Það er pólitísk gjörð í þessu samingi. Ég held að hann tæmis sé svona verði hjá íslenska hægrinu, þá er hann til dæmis þetta hérna tákmynd fyrir svona þetta frjálsa ljóð sem er þá nátengt lýðræðishugsjónni og órættur við að gaggrína. Hann segir það sem hann finnst, en hann er ekki pólitískur lengur, af því hann er ekki lengur sósialisti. En áhrifin að þessu er náttúrulega eitt eru ykkur peningar sem að ganga á milli eða svona vilji hérna, sovjetmanna eða leyniþjónustunum að eitthvað gerist en kannski miklu stærri hluti er það að fólk er bara að yrkja sína menningu inn í kaldastríði þar sem að þessar línur liggja fyrir. Áhrifin að þessu voru náttúrulega gríðarlega bara stæðsti hlutin af íslensku menningu fór fram á þessum Víkstum, það var eiginlega ekkert þarna fyrir utan. Það var eiginlega ekki hægt að lifa menningalífi nema að vera öðru hvort megin. Já, ég held að selvi rétt sko að á löngu tímabili að þá er einmitt hérna, þetta samspil, ég minn svo Haukur nefnir almenna bókafélagi sem er eiginlega að stopna bara málamenningu og Kristni Andrésinni til höfuðs sem sýnir bara ægivald hans í menningunni að það þurft að stopna bara heilt félag. Og saminaður allir heilsalar landsins. Já, einmitt. Og að hérna, og tímarit sem að, tímaritum var alveg óspart beitt og auðvitað er hægt að greina tímaritin á mjög svona áhugaverðan hátt til einmitt til að sjá hvernig hérna línurnar þróast, hvar fólk er að birta, hvaðan hugmyndirnar koma líka þegar að vera að horfa á þýðingar í tímaritum, er til dæmis mjög áhugavert. Þannig að jú, þetta hafði alveg ótrúlega mikil áhrif á menningalífið á Íslandi. Sest bæði auðvitaði svo þúrt kannski að ía að þannan sagt, skáldskap sem verður til hér en líka þegar við horfum bara á hvaða menningar umhverfið það er sem er að hafa áhrif á Íslendinga. Sest að það berast hingað alveg ógrinni af sérstaklega kannski bandarískum bókmyndum og hérna rússar hvertu mikið við lélegri rússnesku kunnáttu á Íslandi því að þeirra efni það þurfti þá að senda eitthvað á ensku eða eins og kvikmyndina voru sýndar oft með texta dönskum eða stundum að talað inn á myndum. Það er mikil áhrif á því hvaða menningarefni kom hingað inn í þýðingu eða bara sýningu. Já, og við sjáum þann líka bara að því að við erum aðeins búin að vera minnast á námsmenn, að það sést alveg að ef að hérna, ritstjórar tímaritana höfðu lært hvort sem það var í París eða í Stokkólmi, að þá eru þýðingar að koma frá þessum löndum. Þannig að stundum er líka smæðin, sko maður hugsa stundum að ef að ekki hefði verið fyrir þetta mjög ákafa menningastarf stórveldan á Íslandi, þá hefði kannski ekki svo mikið af áhrifum borustingað, af því það þau berast svo mikið í gegnum þessa einstaklinga sem er að fara erlendis á þessum tíma. Smæðin kemur nú vel fram í þinni bók, móttöku fólknir, þar sem að bókavörðurinn og Ísafirði hefur bara stóra áhrif á menningalíf, eða kynslóða þar.
það er bækur hann velur. Já. Það er mitt líka, þú veist, það er þessi menningaverkefni, þessi metnafullu menningaverkefni sem hefur verið að setja í gang og það er mitt alltaf þessi átökum nútíman, mm-hmm. hvernig honum stjórnað. Ég meina, Jóns og Hriflu var tæmis rosalega merkilegur stjórnmálumæður þegar kemur að því er inn að búa til ykkur framtíðasýn fyrir þessa þjóð mm-hmm. og hann til dæmis átti sér þá draum sín og það er þau greinlega bókasöp sem verið menningamiðstöður í hverjum landsfjórðungi og hann hérna á frumkvæð því að Davíð Stefánsson er verður gerður að bókaverði á Akureyri, hann er fyrsti þá bókaverðurinn sem er í fullu starfi sem slíkur utan Reykjavíkursvæðisins síðan skipar hann Guðmund G. Hagalín á Ísafirði og ég held að skriðuklaustur fyrir austan hérna sé hérna eiga að vera þessi þunga meða bókmenntana á Austurlandi en þar Guðmund G. Hagalín til mér, hann tók sitt starf mjög alvarlega sem bókaverður á Ísafirði og þar er hann bara að panta inn öll helstu ritsöfn heimsbókmennta sem voru að koma út á Norðurlöndum á mestakosti og hann sá líka fyrir sér að hann var mjög mikill hugsjónumaður sem bókaverður, hann var og var hérna líka svona erfitt að byrja að segja sögurinn í sögum minni sögum en hann sagði það til þess að hérna að því hann var mjög harður alþýðflokksmaður hann hefði vita nákvæmlega hverja stjórnmálaskoðunir fólks voru út frá því hvað bækur það tók svolítið svo Facebook í dag hann hérna gat kortlagt og njóstnataldið þannig að þegar að koma því að smala þá vissi hann hverja þýtti að tala við hverju kannski pínlítið spenntir fyrir einhverju sem koma að vinstri þannig að hann beitti sínum kröftum mjög vel þegar fór koma því að hérna að reyna að sannfæra kjósundur að koma á kjörstað en hann hérna til dæmis var komin með Faulkner sem var þá tiltölulega óþekktur höfundur í Bandaríkjánum hann var komin með hann á bókasafn Ísafjarðar strax bara fyrir miðjan fjórða áratuginn en það er að hluta til náttúrulega síðan koma Bandaríkjamenn og Rússar með sitt menningastarf og sín menningaverkefni en það sem Jóns og Hriflu er að gera er í raunin menningar sko áþekkt menningarverkefni hann er að hafa áhrif á hug og hjarta þessar þjóðar hann er að koma með nú, eitthvað svona nútíma Íslands, í svona nation building já. og ekki bara í þessu, heldur í bara í héraðskólunum og ég held að fólk sé að byrja að sakna Jóns og Hriflu í dag að þegar við eigum ekki efna neinu lengur að þá er ég að við áttum að byggja héraðsjúkrahús og við áttum að búið héraðskóla og við áttum að byrja bókasöfn og þeir vorum sko sárafótek. En mér finnst áhugavert bara að bæta við það sem Rósa var að segja áðan að með sjálfsmyndin og annars slíkt að kaldastríðið það hérna snertir fólk svo hérna djúft, bæði á svona hérna, sálrænu hérna, leveli, sem að tala nú mjög slæmi íslensku og hérna og þannig er kjarnorkuváun og þetta á sér svo margar hliðar en mér finnst það svo áhugavert að til að með bæði leigjandinn eftir Sögu Jakobsdóttur þessi, og Tómas Jónsson eftir hérna Guðbjörg Bergsson, svona líkilverk í hérna íslensku módernisma bæði í leigjandunum og í Tómas Jónssoni, þá er hérna húsnæðið, heimili fólks, notu sem einhvers slags metafóra fyrir komu bandaríska hersins sem kemur þá inn á heimili sem leigjandi. Þú ert farin að búa með einhverjum í þínu engarými. Og þetta er daldið svafarinda mótmæltun alltaf þeim lestri að þetta lesa þetta svona einfaldlega. Hún vildi líta á þetta ekki bara þetta veri Ísland, heldur hún hafi séð þetta þannig að þetta var líka vestur Evrópa sem var að taka frá reisa sig varnar múr sem að byggði að miklu leita á auðilegð fátækari þjóða þannig að hérna, þetta var svona stærri metafóra sem tegði sig yfir heiminn hjá henni en það er samt engarýmið sem að er heldur svo miklu þegar maður er að hugsa kaldastríð hvernig það ríður sér leið inn í hugsunarhátt fólks og þú getur einhvern veginn ekki þú gast ekki haldið því úti eins og segir, þetta snertir allar bókmyndir það var erfitt og það var alveg samankort menn ætlu sér ekki að þá var sem þáttu þessi svo margar hliðar. Já. En nú er þetta tími það sem að svona náttúrulega íslensk nútíma menning kannski er alltaf að fæðast aftur og aftur. En það er svona allavega svo heimur sem ég fættist inn í. Hann er að vera til á þessu tíma. Og það sem að eiginlega öll menningastarfið er lita af þessu. Hvað á ég að gera við þetta? Á ég að lesa, ætti maður að hafa kaldastríðs einhvern veginn vitund þegar maður er að meta hérna, menningu allum eftir því sárunum, annars bara skilja hann ekki raunverulega hvað þetta er, eða er þetta eitthvað sem að
Á maður bara að segja, já, ég veit ekki hvað maður að segja. Eða sko, ég get kannski svaraði á þann hátt að sko við sem að munum kaldastriðið og hérna vitum að ef að fólk var með, var áskrifandi að þessu dagblaði eða keyrði svona bíl og hérna las þessi tímarit, þessi bókmyndatímarit eða hvað það var, að þá segir okkur strax eitthvað. Að ég alveg að sjá það að það ekki svoleiðis lengur í kennslu þetta tímabil, að núna þarf að útskýra þetta, það þarf að setja þetta í samhengi fyrir nýja kynslu. Það verði ég að veita af kaldastriðinu, er það þannig að því að allt sem er lagt fram er viðbræð við ykkur öðru, þannig ég get aldrei skilið þetta eitt og sér því að ég verði að vita við hvað þetta var viðbræð. Já, í rauninni myndi ég segja að það allavega veldur dýpri skilningi á umhverfinu að skilja úr einna, hvernig þetta er allt saman tilkomið og af hverju hlutinir þróðust eins og þeir gerðu og ég held að það væri alveg hérna, þess að ég held að einmitt að kannski einn galli á því hvernig við erum að nálgast kaldastríðið er að við gerum of mikið ráð fyrir því að fólk skilji af hverju hlutinir þróðust eins og þeir gerðu. Og það er svona að segja, það þarf í rauninni núna að útskýra, það er ekki nóg lengur að segja við hérna ungt fólk í dag, já, þjóðviljinn og allir skilja hvað það snýst, það er þau bara að skilja það ekkert, það þarf að setja þetta í einmitt þetta saman. Það veit ekki hvað flokksblöð eru og ég er lent í þessu. Einmitt. Ég er, og ég er bara fólk veit ekki hvað það er. Já, og ég held að, hérna, að það þarf að útskýra þetta og ég held að við sem að, eins og segja, munum þessa tíma, við getum eitthvað Já, En haukur, ég séð út með bók um styrmi. Já, þetta er... Það er nú aldeilis kaldastríðsmaður. Já, hann talaði um kaldastríði sem tíman þar sem að var alvöru baráttu um alvöru hluti og við lifum eiginlega bara eitthvað útsynnt leiðindi í samanburði við þann tíma sem hann lifið þegar var ungur. Þannig var bara verið að berjast í hverju, bara, í hverju orði var hérna, verið að berjast um framtíðina. Já, þetta er náttúrulega, þegar maður les eins og það er hérna ljóðabók eftir Jón Óskar sem ég vitnantalsvætti í þessari grein sem er að koma út í sögu og hérna fyrir mér að lesa þennan texta að það tók mitt aldrei tíma átta með á öllum þeim kóðuðu skilabóðu sem fólust í ljóðunum og það er náttúrulega fyrir ljóðskáld að finna þannig frjóan jarðvega það er hérna hvert einasta orð er eins og tundudubl það er náttúrulega alltaf hlýtur að vera draumur en á sama tíma martröð skáldsins en hérna en þessi bók styrmis í köldu stríði barátta og vináttu átaka tímum sem kom út hérna 2014 hún sko fekk nú svo alltaf aðteklið þegar hún kom út en styrmir er svo miklu berur að þarna heldur en ég hafði kannski gert ráð fyrir mjög margt sem að ég taldi mig að vera uppgötta til þessi mínum rannsóknum sem hann var í rauninni búin að svona gefa mig ákveði skyn eða jafnvel bara segja hreint út hann til dæmis talar þarna tengsl íslenska hægrisins við þessi alþjóðlegu samtök Congress for Cultural Freedom hann líka greinir frá því sem ég fekk nú talsverið athygli að hann hefði verið að fara með peningasendingar vera að fara með peninga inn í Sósialista flokks Íslands og þar hefði verið hérna, uppljóstrari sem að, og þeir hefði síðan byrt í rauninu upplýsingar frá þeim uppljóstrari í Morgunblaðinu og það fekk rosa mikla athygli styrmis að hann alltaf að greina frá því síðar hver þessi uppljóstrari var það myndi hann kannski gerast í fyllingu tíma sinni ég held að hann aldrei gert það meðan hann var lífs að mistu kosti opinberlega en eins og ég fekk miklu minni athygli að hérna hann liggur einu frá því að Eyjólfur Konráð Jónsson hafi látið hann fá þessa peninga og hérna verið trúlega milligöngu maður millibandaríska sendiráðsins og þessa uppljóstrara og Eyjólfur Konráð Jónsson, til þess að hann er algjör lykilmaður í starfi almenna bókafélagsins, hann er algjör lykilmaður í starfi frjálsra menningar og þarna til þess eru upplýsingar sem að hérna væri örugglegt þarna eru alls konar matarhólu sem að hérna menn gætu örugglega kafað í og fundið ýmislegt til að geða sér á sko. Já, ef maður má kasta frá svona óskarista þá væri það að þessi hluti kaldastísisáruna væri rannsakaðu meira því að ég held að sko vinstri hlutin hafi verið rannsakaðu meira og ég held að líka vinstrið miskilniðina tíma vegna þess að bara sjá ekki hvað hérna hægrið var öfulega skipulagt að mörgu leiti. Já, mér finnst það einmitt alveg ótrúlega mikilvægt að við skoðum líka hægrið sem hugmynda fræðilega stefnu í kaldastríðinu. Já, föllumst ekki á rök þeirra með þessu normið og þessu þurfi ekki að rannsaka. Nei, alls ekki.
það er einmitt kannski helst sigurður að hafa tekist að koma í þannig fyrir. Herðu, hérna, þá segjum við þetta bara gott í bíli með kaldastríðið, Rósa og Haukur, kæra þakki fyrir að koma engað. Og eins og ég sagði áðan að þá ætla ég að finna einhverja leið til þess að fjalla þessum kaldastríðið frá ólíku sjónarhorni ólíkt viðfólksefni svona á næstu vikunum. En það komið að allt öðru máli hér við rauðaborðið, ég skipti yfir í næsta kafla. Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag.